Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Электричество пралукӗсем татӑлнӑ, самолет ҫула тухман. Чӑваш Енри ҫӑлавҫӑсем ҫут ҫанталӑк кӗтменлӗхне сиреҫҫӗ. Тӗнчене тӗлӗнтернӗ кӗнчеле. Ӑста ентешӗмӗр пӳрнеске пек ҫӑпата явса чапа тухнӑ. Кашни такмакӗ ӗмӗрхи ҫинчен. Шупашкарта пурӑнакан Антонина Кудрявцева паян 100 ҫул тултарчӗ. Вырсарникун каҫхине тата паян Чӑваш Енре юрпа хутӑш пӑрлӑ ҫумӑр ҫурӗ. Синоптиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫил ҫеккунтра 21 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрнӗ. Ку ҫула тухнисене самай кансӗрлерӗ. Йывӑрлӑхсемпе сирес тесен мӗн тумаллине правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Паянхи куна Шупашкарта пурӑнакан автомашина хуҫисем ҫакӑн пек кӗтсе илчӗҫ. Чылайӑшӗ ҫула тимӗр урхамахсӑрах тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил вӗрнӗрен 12 муниципалитетра электричество пралукӗсем татӑлнӑ. Ҫӑлав ушкӑнӗсем талӑкӗпех ӗҫленӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн пӗтӗм пирӗн Чӑваш Республикинче пӗтӗм районӗсенче ҫавӑн пек аварийлӑ ситуаци пулса тухрӗ. Вӑйлӑ ҫил пирки, юр нумай, йӗпе юр ҫунӑ пирки пирӗн Чувашэнерго специалисчӗсем 300 ҫын ытла хальхи вӑхӑтра ӗҫлеҫҫӗ. 42 бригада, 100 ытла техника. Паянхи каҫ тӗлне ҫав аварийлӑ ситуацисене пӗтерсе хӑварасшӑн. Пӑкӑсем хула урамӗсенче ҫеҫ мар. Шупашкар аэропортӗнчен Мускава вӗҫекен ирхи самолет ҫула тухман. Ҫулҫӳрев инспекторӗсем паян республикӑра 30 ытла авари шута илнӗ. Телее, пурнӑҫран уйрӑлнисем ҫук. Яланхиллех кун пек лару-тӑрура чи малтанах ҫул-йӗр службисене ятлама хӑтланаҫҫӗ. Хула администрацийӗ ирхине пӗлтернӗ тӑрӑх, 240 техника ҫул ҫине тухнӑ. Кӑнтӑрла хыҫҫӑн вара ҫак хисеп тата та ӳсрӗ. Ларӑва пухӑннисем ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Чӑваш Ен министерствисен федераци бюджетне пайлакансемпе субсиди илме килӗшӳ тумалла. Республикӑри финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, пулӑшу укҫи 4 миллиард та 275 миллион тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ ӗҫ хучӗсене кирлӗ пек хатӗрлемеллине каларӗ. Ку чи малтанах хысна укҫине вӑхӑтра ӗҫе кӗртме пулӑшать терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Кӑҫал пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче Раҫҫейре суйлав иртет. Ҫак кун ҫӗршыв президентне палӑртӗҫ. Сасӑлав кунӗнче эсир пурӑнакан вырӑнтан аякра пулсан ан хурланӑр. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн кашни суйлавҫӑн ҫӗршывӑн кирек хӑш регионӗнче те хӑй кӑмӑлне пӗлтерме май пур. Ҫын пропискӑра тӑракан вырӑнта мар, сӑмахран, урӑх адреспа пурӑнать, ҫӗнӗ ҫӗре ӗҫлеме е канма аякри хулана кайнӑ пулсан, вӑл вӑхӑтлӑх тӗпленнӗ вырӑнта сасӑлама пултарать. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама унӑн пуш уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ҫывӑхра вырнаҫнӑ суйлав комиссине е патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗсене кӳрекен нумай функциллӗ центра каймалла. Унта заявлени ҫырса хӑш суйлав участокӗнче сасӑлассине палӑртмалла. Вӑл ӑҫта вырнаҫнине Раҫҫей тӗп суйлав комиссийӗн сайтӗнче пӗлме май пур. Пӗлтерӗшлӗ ӗҫе тума вӑхӑт нумай кирлӗ мар. Специалистсем 5 минутра хута йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех заявление килтен тухмасӑрах патшалӑх пулӑшӑвӗсен пӗрлехи порталӗ урлӑ ҫырма юрать. Ҫак утӑма тӑвиччен суйлавҫӑсен тӗплӗн шухӑшламалла. Мӗншӗн тесен урӑх ҫӗрте сасӑласси пирки пӗр хут ҫеҫ ҫырма ирӗк пур. Ҫӗршыв Президенчӗн суйлавӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Енре 1000 ытла суйлав комиссийӗ ӗҫлӗ. Вӑл мӗнле иртнине онлайн мелӗпе пӑхма май пулӗ. Анчах та пысӑк участоксенче ҫеҫ. Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулӑма уҫҫӑн тата саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси патшалӑхӑн тӗп тӗллевӗсенчен пӗри. Ӑна пурнӑҫлас тесе суйлав комиссийӗсем хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑвӗҫ. Туслӑх, пулӑшу тата тӑрӑшулӑх. Ҫак сӑмахсене тӗпе хурса пурӑнаҫҫӗ те паянхи волонтерсем. 2018-мӗш ҫул ҫӗршывра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗ ятпа иртет. Иртнӗ кану кунӗсенче Шупашкарта волонтерсен ҫулталӑкне уҫрӗҫ. Уява халалласа Раҫҫей ман чӗрере концерт йӗркелерӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн черетлӗ сюжетра. Кирек мӗнле ҫын та ырӑ ӗҫ тума пултарать. Апла пулсан эпир пурте волонтерсем теҫҫӗ Хӗрлӗ тӳреме пуҫтарӑннисем. Ырӑ ӗҫ тӑвакан ҫын вӑл тӑван ҫӗршыва юратакан, ыттисене йывӑр вӑхӑтра пулӑшма хатӗр, пурнӑҫа лайӑх енне улӑштарассишӗн вӑй хуракан ҫын. Вӗсем ыттисем хушнипе мар, хӑйсен кӑмӑлӗпе тата чун-чӗре сӗннипе ӗҫлеҫҫӗ. Кирек мӗнле уява та пысӑк шайра ирттерме хатӗр волонтерсем хӑйсен уявне те питӗ интереслӗ тума тӑрӑшрӗҫ. Кӑҫалхи ҫул волонтер ҫулӗ. Ҫавӑнпа та малашлӑх пирӗн ҫамрӑксем ҫинче. Ҫамрӑксем пирӗн ҫӗршыва ҫӳлелле ҫӗклесе пырччӑр. Пирӗн. Чӑваш Республикинче неравнодушный ҫынсем питӗ нумай. Ҫамрӑксем в основном. Пире савӑнтарать. И пуласлӑх пирӗн телейлӗ пуласса шанатпӑр. Паянхи уява Сталинградри Ҫӗнтерӳ 75 ҫул тултарнине те халалланӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче питех те пӗлтерӗшлӗ пулнӑ вӑл. Ҫак акци те эпир пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнса ӗҫлесен ҫеҫ кирек мӗнле йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме пултарнине кӑтартать терӗҫ пуҫтарӑннисем. Тата ҫакӑ савӑнтарать, волонтер пулас текенсен шучӗ кулленех ӳсет. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра 1500 волонтер ушкӑнӗ пур. Вӗсем 42 пине яхӑн ырӑ ӗҫ тума хатӗр ҫынна пӗр чӑмӑра пухаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Галина Ситарчук, Сергей Адушкин. Чӑваш Енре ача ашшӗсен канашӗ ҫӗнӗлле ӗҫлеме пуҫлать. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсене те, ыттисен шӑпӑрланӗсене ура ҫине тӑратма пулӑшма хапӑл арҫынсем паян ҫавра сӗтел тавра пухӑнчӗҫ. Ҫак таранччен вӗсем ачисем пӗлӳ пухнӑ шкулсенче пухӑнса канашланӑ. Уйрӑмшар ӗҫленӗскерсем пӗр эртелпе тӑрӑшсан пархатар ытларах пулассине чухласа канаш йӗркелеме шутланӑ. Пайташсен шучӗпе ачасене вӗрентессинче, вӗсенчен ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем тӑвассинче амӑшсенчен кая мар ашшӗсен те хӑйсен тӳпине хывмалла. Тӗслӗх пулма тивӗҫлӗ аттесем арканма пуҫланӑ ҫемьесене чӑмӑртанма, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫамрӑксене пулӑшма спорт ӑмӑртӑвӗсем, уяв каҫӗсем тумаллине каларӗҫ. Ырӑ ӗҫпе пӗтӗҫтернӗ ҫынсем ытларах пулсассӑн саккун йӗркине пӑсакансен йышӗ те, ҫирӗп ҫемьесен хисепӗ те пысӑкланмалла терӗҫ вӗсем. Нарӑс уйӑхӗн 10-мӗшӗнче Шупашкарта троллейбуссен ҫӗнӗ маршручӗсем уҫӑлӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗнче иртнӗ ларура пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем ҫул ҫӳрекенсемшӗн чылай меллӗрех пулӗҫ. 14-мӗш, 16-мӗш тата 9-мӗш троллейбуссене мӗнлерех улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Тӗп хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Тӗплӗнрех Татьяна Раевская сюжетӗнчен пӗлме пултаратӑр. Шупашкарта кунсерен 200 яхӑн троллейбус пин-пин ҫынна кирлӗ вырӑна ҫитерет. Паянхи пек ҫил-тӑман ахӑрать е шалкӑм ҫумӑр ҫӑвать. Кирек епле ҫанталӑкра та кам ӗҫе, кам вӗренме, ҫапла вара 50 ҫул ытла. Паллах, пурнӑҫ пӗр вырӑнта тӑмасть. Троллейбус управленийӗ те ҫул ҫинче тӗл пулакан йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе малалла аталанать, ҫӗнӗ маршрутсем йӗркелет. 9-мӗш троллейбус тӗслӗхрен Шупашкарти кӳлемӗше анса ҫаврӑнма пӑрахать, Гагарин урамӗпе ҫӳреме тытӑнать вӑл. 14-мӗш тата 16-мӗш троллейбуссен ҫулне вара малашне пӗрлештерме палӑртнӑ. Асӑннӑ маршрутӑн юлашки чарӑнӑвӗсем университет тата маштехникум пулӗҫ. Маршрутӑн вӑрӑмӑшӗ 42 километр та 300 метр. Маршрут ҫинче 19 троллейбус ӗҫлет. Пӗр районтан тепӗр района ҫитме пӗр сехет те 20 минут кирлӗ пулать. Халиччен 14-мӗш номерлӗ троллейбус чукун ҫул вокзалӗпе университет чарӑнӑвӗсене пӗрлештернӗ пулсан, малашне вӑл Мир проспекчӗ, Эгер бульварӗ тата Ленинла Комсомол урамӗсемпе иртсе ҫӳрӗ. Ҫакӑ юлашки вӑхӑтра асӑннӑ вырӑнсенче ҫӗнӗ микрорайонсем йӗркеленипе те ҫыхӑннӑ. Хулара пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ. Ҫак маршрута улӑштарни вӑл, конечно, ҫынсен хамӑр халӑхшӑн, чӑваш халӑхшӑн, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсемшӗн лайӑх. Ӗҫрен киле каймашкӑн, килтен ӗҫе каймашкӑн, да, ҫавӑн пек, наверное, мӗн. Ну, да, тӳрӗм ҫитме пулать. Кам заводра ӗҫлет, ҫавсене лайӑхрах пулать пулӗ. Рабочий класа. Ҫавӑн пек туйӑнать мана. Пересадка тума ҫинче куҫса лармасть те пӗр троллейбус ҫине, наверное. Ҫавӑн пек шутлатӑп. Маршрутсене пӗрлештерни троллейбуссен шутне те ӳстерме пулӑшать. Ҫавӑнпа та чарӑнусенче нумай кӗтсе хӑшкӑлмалла пулмӗ. 14-мӗш троллейбус кашни 5-6 минутра иртсе ҫӳрӗ. Ҫапла ҫитес шӑматкунтан пуҫласа 14-мӗш номерлӗ троллейбуспа Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнчен тӳрремӗнех Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районне ҫитме пулать. Троллейбус хакӗ улшӑнмасть. Укҫан тӳлесен вӑл 18 тенкӗ пулать. Транспорт карттипе вара 4 тенкӗ йӳнӗрехе кайса ларать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров, Андрей Шоклев. Йывӑрлӑхсене пӑхӑнмасӑр пурнӑҫа юратни ӑна малалла пурӑнма хистет. Шупашкарта пурӑнакан сумлӑ хисепе чӑннипех те тивӗҫ Антонина Кудрявцева паян 100 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Вӑрӑм ӗмӗрлӗ кинемие саламлама хула администрацийӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ӑсӗ-тӑнӗ ҫирӗп, сасси янӑравлӑ та уҫӑ. 100 ҫулти Антонина Кудрявцева паян Шупашкарта хӗрӗ патӗнче пурӑнать. Пӗр ӗмӗр хыҫа хӑварнӑ ветеран кунсерен тенӗ пекех урамра уҫӑлса ҫӳреме кӑмӑллать. Пӳрте пӗр курка тӑватпӑр, курятӑса потышка. Нимӗҫсече ҫук. Урама тухсан полностью здоровье ҫирӗп сыхлать. Ватӑ пулсан та. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путин телеграммине илме тӳр килни вара уйрӑмах кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерет. Вӑрӑм ӗмӗр вӑрттӑнлӑхне ӗҫре телей тупнинче курать. Лайӑх ӗҫлес пулать. Начальниксене кӑмӑллӑрах пулмалла. Вӗсене килӗштермелле пурне те. Хӑй кӑмӑллӑ, ҫирӗп пулмалла, чтобы хӗрсе ӗҫлес пек колхозра. Ӑҫта хушаҫҫӗ, ҫавӑнта каймалла. Эп ку колхозра ӗҫлерӗм, утарница пулса. Вара во время войны мана депутата суйларӗҫ темиҫе хут. Вӑрҫӑ кӗрленӗ вӑхӑтра, паллах, никама та ҫӑмӑл килмен. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче ҫуралса ӳснӗ сумлӑ ватӑн ҫамрӑклӑхӗ те йывӑр пулнӑ. Хура-шурне сахал мар тӳсме тивнӗ ун. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Шупашкар районӗнчи совхозра тӑрӑшнӑ. Мӑшӑрӗпе виҫӗ хӗр ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Паян Антонина Кудрявцева ҫичӗ мӑнукӗпе тата вӗсен тӑватӑ ачипе киленсе пурӑнать. Кашнинех самана лӑпкӑлӑхне упраса пурнӑҫпа савӑнса пурӑнма сӗнет. Ман калпак пек калпак ҫук. Чалӑш лартсан та каҫ ӳкмӗҫ. Ман савни пек савни ҫук. Тем каласан сивӗнмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Сергей Адушкин. Ҫак кунсенче Сталинград хулине тӑшманран хӑтарнӑранпа 75 ҫул ҫитрӗ. Совет салтакӗсен паттӑрлӑхне асӑнса Раҫҫей халӑх фрончӗн ҫамрӑк хастарӗсем вальс ташлама тухрӗҫ. Ҫӗнтерӗве халалланӑ ташӑ уявӗ ҫӗршывӑн 60 регионӗнче пулчӗ. Чӑваш Енре ҫак, ҫак акци Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче иртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунӑ салтаксем пирки ҫамрӑк ӑру пӗр самантлӑха та манмасть. Паянхи тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн тав туса яш-кӗрӗм пурне те ташлама чӗнет. Вокзал залӗнче эсир хӑҫан та пулсан вальс ташланине курнӑ-и? Шупашкартан Мускава пуйӑспа кайма хатӗрленекен ҫынсем те курман. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи юрӑ-кӗвӗпе ҫаврӑнакан яш-кӗрӗме курсан таврари ҫынсем тӗлӗнсе кайрӗҫ. Ҫавӑнтах тавҫӑрса илчӗҫ те пӗрле ташлама тытӑнчӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен ҫавӑн пек мероприяти пулса иртнӗрен питӗ хавас. Хам та паян ташларӑм, питӗ ҫӗкленсе кайрӗ кӑмӑл. Ҫавӑн пек мероприятисем ирттерме ытларах та ытларах тӑрӑшас пулать. Вӑрҫӑ паттӑрӗсем пирки ҫамрӑксен манмалла мар. Нимӗнле вӑрҫӑ та халӑха туслашма, юратма е ташӑ каҫӗсем ирттерме чӑрмантараймасть. Хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вӑхӑтрах Евгений Долматовский ҫырнӑ Марк Фрахт кӗвӗленӗ офицерсен вальсӗ юрӑ йӗркисем те ҫакна ҫирӗплетеҫҫӗ ҫеҫ. Вӑхӑт иртсен юрӑ «Случайный вальс» ятпа халӑхра анлӑ сарӑлнӑ. Кӑҫал ҫавӑнпа та халӑх фрончӗ ҫакӑн пек акцисем малалла та ирттересшӗн. Малашне пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ, вара День памяти пулать, вӑрҫӑ пуҫланнӑ кунӗ 22 июньте. Халӑха та, ҫамрӑксене те унта явӑҫтарма тӑрӑшатпӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Чи вӑрӑм ҫӳҫлӗ хӗр, чи пысӑк кукӑль, чи пӗчӗк йытӑ. Ҫак ҫитӗнӳсене Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнекине кӗртнӗ. Нумай пулмасть унта тепӗр ҫитӗнӗве хушса хучӗҫ. Шупашкарти Ясна этнокомплексра тӑрӑшакан Елена Клементьева чи пӗчӗк ҫӑпата тунӑ. Пӗр сантиметрлӑ пушмака пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те кайса курчӗ. Вуниккӗмӗш ӗмӗрсенче пирӗн несӗлсем йывӑҫ хуппинчен ҫӑпатасем тума хӑнӑхса ҫитнӗ. Питӗ чӑтӑмлӑ пулнӑран вӗсене ҫу тӑршшӗпех тӑхӑннӑ. Халӗ вара ҫӑпата хуҫас вӑрттӑнлӑха пӗлекенсем шутлӑн тӑрса юлнӑ. Елена Клементьева вӗсенчен пӗри. Ун аслашшӗ ылтӑн алӑллӑ пулнӑ, йывӑҫран тӗрлӗ сӗтел-пукан ӑсталанӑ. Потом папа тоже очень... Атте те йывӑҫран тӗрлӗ хатӗрсем ӑсталама кӑмӑллать. Аппа та йывӑҫ вӑл ҫемҫе япала. Унпа тем те тума пулать. Ывӑлсем те питӗ маттур ман. Йывӑҫранах тӗрлӗ хатӗрсем касса кӑларма юратаҫҫӗ. Халӗ Елена хӑй мӗн пӗлнине ыттисене вӗрентме тӑрӑшать. Ачасем валли ятарлӑ уроксем ирттерет. Вӗсем сӗннипе маҫтӑр пӗчӗк ҫӑпатасем тума пуҫланӑ та. Малтан вӑл виҫӗ, икӗ сантиметр ытларах тӑршшӗллӗ ҫӑпатасем тунӑ. Каярах пӗр сантиметрлисем тума шут тытнӑ. Раньше в старину, то, конечно же... Ӗлӗк-авал ҫӑпатасене йывӑҫ хуппинчен е хулӑран тунӑ. Халӗ вара тем те усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, хутсенчен, лентӑсенчен е ҫипсенчен. Ҫапла пулса тухаҫҫӗ интереслӗ япаласем. Ӗҫе юратса тусан вӑл кал-кал пулса пырать. Халӗ хам мӗн пӗлнине ман ачасене вӗрентес килет. Раҫҫейри чи пӗчӗк ҫӑпатасене Елена Клементьева пилӗк сехет тунӑ. Кайран тата тӗрӗпе хитрелетнӗ. Пӗчӗк пушмаксене Ясна этнокомплексра курма пулать. Раҫҫей ӳсӗмӗсен кӗнекинче ҫакнашкал пӗчӗк тумтир унччен пулнӑ-ха. Ҫӑпатасем вара пӗрремӗш хут лекнӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Костова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем радиоконкурс тӑваттӑмӗш хут шурӑ Шупашкарта тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсене пуҫтарчӗ. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал Тутар, Пушкӑрт, Оренбург таврашӗнчи ентешсем килсе ҫитрӗҫ. Ҫулталӑка яхӑн пынӑ конкурса хутшӑннӑ ҫӗре яхӑн ушкӑнран суйласа илнӗ юр ӑстисем ҫӗнтерӳҫӗ кубокне илессишӗн трактор тӑвакансен культура керменӗнче тупӑшрӗҫ. Регионсене ҫывӑхлатакан Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фестиваль пирки тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент хатӗрленӗ репортажра курма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Пысӑк сцена ҫинче аран вырнаҫнӑ кӗмӗл тумлӑ ҫар хӗҫ-пӑшалпа мар, чӗре варрине витерсе кӗрекен тӑванлӑх юррипе парӑнтарать. Ҫулталӑка яхӑн пынӑ радиомӑртӑра ҫӗнтернисем черетлӗ тупӑшӑва кӗреҫҫӗ. Ҫак каҫ ҫӗре яхӑн ушкӑнран чи пултаруллисене халӑхпа килӗштерсе суйлаҫҫӗ. Хыҫа юлнӑ тӑватӑ ҫулта Чӑваш Ен наци радиовӗн хумӗсенче чӳхеннӗ Самар, Тӗмен, Пушкӑрт, Тутар, Оренбург чӑвашӗсен юррисене халӑх пултарулӑхне тӗшмӗртекен ӑсчахсем, юрӑ ӑстисем тӳрӗ эфирта танлаштарса тишкереҫҫӗ, радиоитлекенсемпе сӳтсе яваҫҫӗ. Тивӗҫлисем вара халӑх умне тухаҫҫӗ. Ларса тӑма вырӑн ҫук, лӑк тулли зала вырнаҫайманнисем аптӑраса тӑмарӗҫ. Атӑ кӗллисенчен хӗм сапса фойере ташша ячӗҫ. Тӑван халӑх вучахӗнче шӑранса туптаннӑ кӗмӗл саслӑ фольклор ушкӑнӗсем каллех пӗр кӗрекене пуҫтарӑнчӗҫ. Паллах, кӗреке вырӑнне паян сцена, тӑван кил вырӑнне вара шурӑ Шупашкар пулса тӑрать. Инҫе ҫухрӑмсене ҫывхартса килнӗ йӑхташӑмӑрсене курма пирӗн Шупашкарта тӗпленнӗ ҫынсем те килсе курнӑ. Вӗсен кӑмӑл-туйӑмӗпе эпир халь паллашатпӑр. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑр. Эсир концерт куртӑр пулӗ-ха. Кӑмӑл-туйӑм мӗнлерех? Кӑмӑл питӗ тулли, питӗ савӑнса тӑратӑп. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм хамӑрӑн чӑваш ҫыннисен тумӗсене куратӑп. Хушпусемпе, тутӑрсемпе, тӗрленӗ пӗчӗк тутӑрсемпеле выляҫҫӗ. Питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ кӑмӑллӑ. Эп пӑхатӑп та, сирӗн куҫсем те шывланнӑ. Да, музыка чӑваш музыкине илтсен куҫ шывланать. 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах ҫӗршывне тултарса тӑраҫҫӗ иксӗлми ҫӑлкуҫсем. Тутарсем, пушкӑртсем, республикӑра тӗпленнӗ чӑвашсем пурте паян пӗр картара. Татах та ыйтса пӑхар-ха пирӗн куракансем, мӗнле хакланӑ пулӑттӑр эсир паянхи уява? Кун пек чаплӑ уяв пирӗн Чӑваш ҫӗршывӗнче ҫулталӑкра пӗрре пулать. Ӑна ирттерсе ярас килмест, яланах ҫакна килсе куратпӑр. Питӗ чаплӑ уяв, тумӗсем хитре, чаплӑ. Халӗ вара эпир хисеплӗ телекуравҫӑсем чаршав хыҫӗнче пулса иртекен хӗвӗшӳ, пӑшӑрхану мӗнлерех кӗсренсе тӑнине курма каятпӑр. Пултарулӑх алли витӗр ӑнӑҫлӑ тухнӑ пулсан та пӑшӑрханаҫҫӗ пулмалла чӑвашсем. 110 хут юрласа тӗрӗсленӗ сассисене вӗсем тепӗр хут янратараҫҫӗ фойере. Эпир халь питӗ-питӗ аякран ҫитнӗ йӑхташӑмӑрсем патне кӗрсе тухма хӑтланатпӑр. Ҫӑлкуҫ Тутар Республики. Ырӑ кун пултӑр, йӑхташӑмӑрсем! Ҫак мӗне иксӗлми ҫӑлкуҫне эпир пӗрремӗш хут килтӗмӗр. Унччен эпир ӑна пӗлмен те. Телевизорпа иртнӗ пӗлтӗрхи передачине курсан пирӗн те хутшӑнас килсе карӗ. Ҫынсене куратпӑр, хамӑра та кӑтартас килет. Кӗленче пек чӑл-пар сапаланнӑ чӑвашсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ кӗтесӗнче пурӑнаҫҫӗ, анчах та тӑван кӗвӗ-юрӑ вӗсене пӗрлештерет. Шӑнкӑрав ушкӑн Тутар Республики Оренбург ҫутӑ ӗмӗт паллашар-ха вӗсемпе. Ырӑ кун пултӑр, тӑванӑмӑрсем! Каласа пар-ха, ӑҫтан ҫитнӗ эсир? Мӗнле тӗллевпе? Хӑвӑра тӗрӗслес тесе-и е кӑтартас тесе? Эпир Тутар Республикинчен, Ҫарӑмсан районӗнчен, Акрель ятлӑ ялтан килтӗмӗр. Питӗ инҫетре, Самар облаҫӗпе чиккинче. Пирӗн ансамбль «Ҫӑлкуҫ», мӗнле калас, хамӑра та кӑтартас тесе, ҫынсене те курас тесе килтӗмӗр ӗнтӗ. Тӗрӗслес те тесе пуль, ҫӗнӗ пӗлӳ, ҫӗнӗ юрӑсем вӗренес тесе те кӑмӑл пур. Ыттисенчен вӑрламалӑх юрӑсем тупрӑр-и? Кӑшкӑна тупкалармӑр та хамӑрӑн тата та хитререх пек туйӑнать. Чӑвашӑн мӗн пур юрри хитре. Ӑҫта пулсассӑн та чӑваш вӑл. Чӑваш вӗт вӑл, ҫапла вӗт. Чӑваш пулнишӗн савӑнатпӑр. Чӑваш юрри ӑҫта та янрасассӑн пур ҫӗрте те илемлӗ. Пӗр тымартан хунавланнӑ, ҫавӑнпа та тус-тӑванла пурӑнма вӗреннӗ чӑвашсем ҫухрӑмсене кура мар. Кунта ирттерсе хӑланнӑ пулсан Оренбург тӑрӑхӗнчен килнӗ чӑвашсем. Тӗрӗсех-и? Каласа пар, ӑҫтан эсир? Эпир Оренбургской облаҫран, Абдунский район, село Нижний Курмей. Центрта, райцентртан еще 30 километр пурӑнатпӑр эпир. Унта чӑвашсем нумайӑн пурӑнаҫҫӗ? Пур. Это тепӗр граничим Башкирипе. Ҫи-пуҫне кам сирӗн хатӗрлет, хӑвӑрах-и? Кашни хамӑр тӑватпӑр. Хӑш вӑхӑтра? О, каҫ-каҫ, о, ҫапла посиделка туса илетпӗр, пӑртак пӗрне-пӗри вӗрентетпӗр. Юрри-ташшине ӑҫта вӗренетӗр? Клубра вӗренетпӗр, клубра. Тӑрӑшатпӑр чӑвашла юрӑсене манас мар тесе, малалла ачасене вӗрентсе хӑварасшӑн. Ҫакӑн пек хаваслӑ та чаплӑн иртет пирӗн кӗреке. Савӑнатпӑр-ха эпир пурте пӗрле. Иксӗлми ҫӑлкуҫсем фольклор ӑмӑртӑ, фольклор ушкӑнӗсен ӑмӑртӑвӗ питӗ ӑнӑҫлӑ иртрӗ. Тепӗр хут ӗнентерчӗ чӑвашсем туслӑ, варлӑ пурӑнма пултарнине. Кӑҫал малти вырӑна Оренбург чӑвашӗсен Нарспи тата Шупашкарти музыка училищин Янтал ушкӑнӗсем пайларӗҫ. Етӗрне районӗнчи Сӑрьен тата Тутарстанри Ҫӑлкуҫ иккӗмӗш пулчӗҫ. Виҫҫӗмӗшсем – Шупашкарсен Тӑрӑн ен тата Улатӑрти Ҫӑлкуҫ халӑх пултарулӑх ушкӑнӗсем. Анчах та ҫӗнтерни мар, тӗрлӗ тӑрӑхра чӑвашла такмаклакан иксӗлми ҫӑлкуҫсен тӑванлӑх таппи амаланса пыни хаклӑ, терӗҫ ҫитес ҫулччен уйрӑлнӑ май хурӑнташсем.